Gil da Costa alias Oan Soru husu ba públiku atu labele provoka emosaun partidu Fretilin no PLP. Oan Soru deklara asuntu ne'e liga ho kazu insulta malu no trata malu entre membru parpol sira iha média sosiál, tan ne'e nia parte husu ba públiku labele provoka partidu rua ne'e. Oan Soru ko'alia asuntu ne'e iha sede Partidu Demokrátiku, sábadu loron 10 fulan Juñu, tinan 2023, bainhira partisipa iha serimónia komemorasaun aniversáriu Partidu Demokrátiku ba dala 22. Iha Timor laran tomak, ema agora ne'e uza TikTok mak buat liafuan ida muta ran karik delete tiha ba. Agus, terus sira delete tiha para labele estraga bebek sira ne'e kakutak. Tanba sira la hamoos iha ne'e, ida-ne'e iha YouTube. Ida-ne'e sei estraga sira-nia kakutak loron no kalan. I sei provoka hela emosaun de'it. Mas ha'u hanesan membru ne'ebé iha organizasaun Partidu CNRT nian, hanesan segundu vise-prezidente, apela ba timoroan hotu-hotu ne'ebé mak loroloron kaer telefone ne'e dudu ba dudu mai, di'ak liu halo lakon tiha nia, arkiva tiha, para labele provoka imi-nia emosaun. Espesialmente iha Partidu Fretilin ho PLP. Tanba sira loke sira-nia emosi ne'e mosu hela de'it. I ha'u hakarak an hameno ba timoroan hotu, espesialmente ba sira na'in-rua, hamoos tiha ida-ne'e husi sira-nia telefone, para labele provoka sira-nia emosi. I agora ho kakutak malirin, tanba nasaun ne'e presiza ema hotu-hotu, timoroan hotu-hotu. Portantu, partidu polítiku ne'e hanesan ponte ida hodi hakat ba mota sorin, no kuandu hakat ona, ne'e signifika atu serví nasaun no povu. Reportajen Selviana Kae, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.